Forystumenn verkalýðsfélaganna segja að ferðaþjónustufyrirtæki hafi framið verkfallsbrot en rúmlega 2000 manns lögðu niður störf í dag. Formaður VR segir að þessu verði mætt af fullri hörku. Fjármálaráðherra segir að miklir hagsmunir séu í húfi í viðræðum Icelandair og WOW. Stjórnvöld ætla ekki að grípa inn í ferlið á meðan uppi séu trúverðugar áætlanir áframhaldandi rekstur WOW. Sementstrompurinn á Akranesi, eitt helsta kennileiti bæjarins, var felldur í dag. Nálæg hús voru rýmd í öryggisskyni en fresta þurfti aðgerðinni tvisvar vegna veðurs. Komið sæl. Rúmlega 2000 manns í Eflingu stéttarfélagi og VR eru í sólarhringsverkfalli. Forysta verkalýðsfélaganna segir að það sé mikið verkfallsbrot sem verði mætt af hörku eftir helgi. Félagsmenn létu veðrið ekki stoppa sig og tóku daginn snemma og byrjuðu á eins konar kröfugöngu á milli hótala sem endaði síðan hjá húsi atvinnulífsins. We are striking here today basically for bigger paychecks. Like we feel like we deserve it. We do good work, we do honest work. We want better salary, we want better conditions, we want respect. That's why we're here. Hey, við erum að fara verkfallsvarsla. Forysta verkalýðsfélaganna var sammála að það væri mikið verkfallsbrot. Það eru aðallega að starfsmenn annaðhvort annarra stéttarfélaga eða utan stéttarfélaga eru að ganga í störf sem að eru undir þessu aðgerðaplani. Og það eru sjálfsögðu ólöglegt og við munum bara svara því að mikilli hörku eftir helgi. Við vitum að Eflingar bílstjórar eru að keyra núna. Og ætlum að fara og kanna það mál. Hefur komið til átaka? Nei, alls ekki. Við reynum að vera bara ekkert annað en bara kurteisi. Þá lék grunur á að hringjarningafyrirtæki hefði verið ráðið til að sinna þrifum. Deilt hvort bílstjórar sem ekki eru í Eflingu eigi að fara í verkfall. Það verður líklega skorið í félagsdómi. Fari þeir í verkfall án þess að vera skráðir í félagið, fá þeir þó ekki greitt úr verkfallssjóði. Atvinnurekendur funduðu í 9 klukkustundir í gær hjá ríkissáttasemjara með 6 verkalýðsfélögum sem eru í samfloti. Það eru Efling, VR, Verkalýðsfélag Grindavíkur og Akranes, Framsýn og Landssamband íslenskra verslunarmanna. Það má segja að samtalið í gær hafi verið svona fyrsta raunverulega samtalið sem við höfum átt, þótt ótrúlegt megi virðast, en aðalmálið að þróa samtalið áfram og reyna að vinna sig í gegnum þann skafl sem við erum yfir framan okkur. Næsti fundur félaganna hefur verið boðaður á mánudaginn en Vilhjálmur segir að það sé ekkert nýtt á samningaborðinu. 35 sáttafundir hafa verið haldnir hjá ríkissáttasemjara á einum mánuði sem hafa staðið yfir í samtals 339 klukkustundir. Verkfallið stendur til miðnættis en næstu verkfall eru boðið í 2 sólarhringa á fimmtudag og föstudag í næstu viku. Ferðaþjónustufyrirtækin sem verkfallið náði til voru í hægagangi í dag. Hótelstjórar sem fréttastofa talaði við voru andstuttir en þeir stóðu í þrifum eða í gestamóttöku í allan dag. Tapið mikið fyrir ferðaþjónustuna, segir stjórnarformaður Greyline. Útlitið sjaldan svona á bílastæði ferðaskrifstofunar og hópferðafyrirtækisins Greyline við Klettagarða í Reykjavík. Nær allur bílaflotinn aðgerðalaus. Allar dagsferðir voru felldar niður. 60 eru í verkfalli en nokkrir bílstjórar eru í öðrum stéttarfélögum en Eflingu. Við settum upp nokkra ferði til Keflavíkur sem við erum verið að sinna og við erum búin að vera í því frá því um miðanótt. Skiptum við svo milli okkar. Er eitthvað hægt að leggja mat á tap? Þetta er stór tap á svona degi og það er ekki bara dagurinn dag sem að tapið er. Þetta er snýst það að það hefur dregið verulega úr bókunum, það minni áhugi á Íslandi, þetta hefur áhrif á daga fyrir og eftir. Þetta er svona, ferðamenn eru almennt ekki dúlega áhættir sagnir í að fara í eigin orður í Ballarhafi ef verkfall er yfirvofandi. Þórir byggði upp Greyline með félögum sínum og byrjaði sem bílstjóri. Þetta var rágætt að rifja gamla takta og maður svona kann þetta svo sem alveg ennþá að taka á móti farangri. Þetta er orðið miklu léttar heldur en það var hérna í gamla daga, sjálfskipti bílar og rafmagnslúgur og svona. Þetta er svona mikið hlægindur auki orðin í þessu starfi. Formenn stjórnarflokkana segja að engar ákvarðanir hafa verið teknar fjárhagslega aðkomu ríkisins vegna viðræðanna kaup Icelandair á WOW. Stjórn Icelandair hefur samþykkt að hefja viðræður við WOW Air aðkomu að rekstri félagsins. Stefnt er að því að niðurstöður viðræðanna liggi fyrir á mánudag.
Fram kom í tilkynningu frá Icelandair í gær að viðræðurnar færi fram í samráði við stjórnvöld. Formenn stjórnarflokkana segja öll að ekkert hafi verið rætt beina fjárhagslega aðkomu ríkisins að viðræðunum. Fyrst og fremst út frá því grundvallar viðhorfi að stjórnvöld sé ekki tilbúin til þess að leggja fé inn í áhætturekstur. Hins vegar það þannig að við höfum verið að leggja mat á áhrifin fyrir efnahagslífið ef það yrði einhver meiri áttar röskun í ferðaþjónustu í landinu og það alveg ljóst að það eru miklir opinberir hagsmunir að því að sú röskun verði sem minnst. Stjórnvöld séu því tilbúin að ræðum atriði sem geti hjálpað til. Búið sé að gera aðgerðar áætlanir þar sem allar sviðismyndir séu skoðaðar. Til dæmis að á meðan að það eru trúverðugar áætlanir uppi að halda rekstrinum gangandi, að þá sé ekki gripið inn í, að það séu skýr skilyrði af okkar hálfu það hvað þurfi til. Þetta eru atriði sem skipta máli til þess að menn geti tekið þessa viðskiptalegu ákvörðun sem að þarf að eiga sér stað milli félaganna eða þeirra aðila sem ætluðu að koma að rekstrinum. Bjarni segir ljóst að ferðaþjónustan skipti miklu máli fyrir þjóðabúið. Mér sýnst að það hafi komið aftur lífi í þessa viðræður og vonandi skila þær góðri niðurstöðu vegna þess að það eru mjög margir sem eiga mikið undir fyrir sem tengjast ferðaþjónustun í landinu. Það eru mjög mörg störf í húfi og ég sé ekki á þessari stundu að það séu aðrir kostir á borðinu. Vikuleg mótmæli ungmenna gegn aðgerðaleysi stjórnvalda í loftslagsmálum héldu áfram víða Evrópu í dag og hér á landi létu ungmenni smá snjókomu ekki stöðva sig og komu saman við Austurvöll í Reykjavík. Þau kröfðust tafarlausra aðgerða. Það sama var upp á teningnum í Ósló, höfuðborg Noregs, en þar skrópuðu yfir 20.000 börn í skólanum. Þau gengu fylktu liði gegnum bæinn og tóku sér stöðu við stórþingið með kröfuspjöld. Meðal þess sem hinn norsku ungmenni krefjast að olíuvinnslu verði hætt í landinu. Loðnubresturinn bitnar illa á fyrirtækjum sem sérhæfa sig í þjónustu við sjávarútveginn. Fyrirtæki Tandraberg í Fjarðabyggð þurfti að taka saman seglin og segja upp fólki. Eigandinn segir erfiða mánuði framundan. Starfsemi Tandrabergs er tvískipt, þjónusta við löndun og uppskipun og framleiðsla á vörubrettum. Nær öll þjónusta fyrirtækisins er við sjávarútveginn og aldrei meira að gera enn í loðnuvertíð. Það var því mikið áfall þegar loðnuvertíðin brást. Venjulega núna þá ættum allir að vera að vinna bara eins mikið á þeir gætu. En í staðinn fyrir það, núna bara að berjast í því að láta menn vinna í 8 klukkutíma. Einar neytist til að segja upp fjórðungi starfsmanna sinna, 12 af 50, sem hættu síðustu mánaðamót. Á meðan að loðnuverti stendur fara 2000 bretti á dag hérna á verksmiðinni til notkunni hjá sjávarútvegsfyrirtækjunum. Einu bretti sem við erum að afgreiða núna eru fyrir álverið og fyrir fiskeldið. Við stöndum þetta til dæmis og horfum hér á BL sem er bara 8 mánuði gömul. Við vorum að tvöfalda framleiðslu getuna hérna. Og hann segir að næstu mánuður verði erfiðir og það verði löng bið eftir makrílvertíðinni sem hefst ekki fyrir inn í júlí. Ég ekki búin að gefast upp, en þetta trist. Samningurinn evrópska efnahagssvæðið gagnast Íslendingum ekki aðeins í viðskiptum, heldur einnig sem vettvangur fyrir mikilvæg málefni. Þetta segir Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra. Í tilefni af 25 ára afmæli samningsins var forsætisráðherrum Íslands, Noregs og Liechtensteins boðið á leiðtogafund ESB í Brussel í morgun. Katrín var í morgun fyrsti íslenski forsætisráðherrann til að mæta á formlegan fund leiðtoga aðildarríkja Evrópusambandsins hér í Brussel. Fund sem að hófst reyndar í gær og snerist þá eingöngu Brexit, útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Það var komið aðeins annað hljóð í strokkinn í morgun. Fánaborgin í byggingu leiðtogaráðs ESB var bakgrunnurinn þegar Katrín kom til fundarins í morgun. Leiðtogar allra aðildarríkjanna mættu nema Theresa May, forsætisráðherra Bretlands. Forsætisráðherra Íslands, Noregs og Liechtensteins var vel tekið í upphafi leiðtogafundarins og þeir fengu að láta ljósið skína þegar honum var lokið. A whole generation of Icelanders, my own generation, now takes it for granted that they can work, travel, live and study anywhere in the EEA. Katrín segist merkja jákvæðri viðhorf hjá ESB gagnvart EES samstarfinu sem eitt sem var litið á sem biðstofuríkja sem á endanum myndu ganga í sambandið. Ég held að hann hafi mörguleiti orðið íslensku samfélag og efnaðarslífi til hagsbóta 25 árum setna og ég held að viðhorf Evrópusambandsríkjana gagnvart honum sé sömuleiðis breytt
í jákvæðari átt svona á síðustu misserum gagnvart þessum samningi. En hvað með framtíð samningsins? Hún björt, segir forsætisráðherra Noregs. Ja, det tror jag och jag hoppar det. Innan det synes mig skulle vi gärna alltid varit EU-medlemmar, men för det där är vi med i det politiska samarbetet också. Och för mig är det, borde vi varit en del av Europas politiska samarbete, men för den ekonomiska sidan så är det detta som sørger för att vi har norsk och isländsk näringsliv och industri har samma möjligheter på ett väldigt stort hemmamarknad. Sementstrompurinn á Akranesi var sprengdur á þriðja tímanum í dag. Fresta þurfti því að sprengja neðri hluta strompsins vegna óhapps. Felling sementstrompsins er hluti af niðurrifi sementsverksmiðju ríkisins sem reist var árunum 1956 til 1958. Strompurinn er óneitanlega eitt helsta kennileiti bæjarins. Í fyrra var leitað álits hjá íbúum bæjarins framtíð strompsins. Niðurstaðan var afgerandi, 94% vilja að strompurinn verði sprengdur. Tvívegis þurfti að fresta því að fella strompin vegna veðurs. Á þriðja tímanum í dag var efri hluti strompsins og feldur með sprengingu. Fjórum sekundum síðar átti önnur sprengja við rætur strompsins að springa. Brakur fyrir sprengingunni lenti hins vegar á vírum sem átti að stýra seinni sprengingunni og því þurfti að fresta henni hálftíma. Mikill fjöldi bæjarbúa fylgdist með en það hefur strompurinn gnæft yfir bænum í 6 áratugi. Tölverður kostnaður að halda við svona mannvirki og hér að fara að rísa íbúabyggð, glæsil íbúabyggð með útsýni yfir sjó og við höfnina og við langasandinn, þannig að hér verður glæsil byggð og svona þetta er gamli tíminn og 5% vildu einungis haldunum, þannig að þetta var neðurstaðan. Og það skulle við gá til veðurs. Já, komið í sæl. Það hefur verið að mörgu að huga í tengslu við þessa lægð sem var stödd hér á hádegi rétt austur af landinu, verið norðan og norðvestan stormur eða jafnvel aftaka veður sums staðar og þessi hefur fyllt snjókoma víða um landin en í raun og veru stórhríð víða norðan og austanvert landið tíma. En lægðin hún er að fjarlægst og við sjáum hvernig hún gerir það í kvöld og í nótt og veður gengur því smá saman niður og ætti að vera að fullu gengi niður í nótt. En næsta lægða hún er að skríða hér upp á landi í fyrramálið og er nú mun minni sig og minni kraftur í henni. En klukka 15 á morgun þá verða skilin frá þeirri lag komin hér víða inn á sunnan og vestanvert landið og það línar þegar skilin koma inn. Úrkoma sennilega að slita snjókoma í upphafin sem kemur blót í úrkomuna og ekki líklegt að gera mikla úrkomu norðan og austanlands frá þessari lag en á sunnudagina þá fá svona tímabundna norðanótt síðan og það þýðir það að það verður bjart veður víða sunnanvert landið en fyrir norðan verður skýjað að mestu en þó lítil úrkomi í þessu getur svona snjóað staðabundið stutta stund. En eftir helgið á mánudaginn þá fáum við síðan hlýja sunnanátt og hún getur verið nokkuð hvöss hjá okkur og mikil úrkoma í þessu sunnan og vestalands þegar skil koma hér upp að landi. En þau hlýjandi að þau staldar nú reyndar stutt við því að á þriðjudagina þá erum við aftur komin í suðvestan útsýning með jeljum vestanvert landið en verður þetta bjart veður fyrir austan. En kemst ekki við meira í dag og býðu ykkur góða helgi verið sæl. Og þá skulum við renna yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Forystumenn verkalýðsfélaga segja að ferðaþjónustufyrirtækin hafi framið verkfallsbrot en rúmlega 2000 manns lögðu niður störf í dag. Formaður Vaffer segir að þessu verði mætt af fullri hörku. Fjármálaráðherra segir að miklir hagsmunir séu í húfi í viðræðum Icelandair og WOW. Stjórnvöld ætla ekki að grípa inn í ferlið á meðan uppi séu trúverðugar áætlanir áframhaldandi rekstur WOW. Og sementstrompurinn á Akranesi, eitt helsta kennileiti bæjarins, var felldur í dag. Nálæg hús voru rýmd í öryggiskynni en fresta þurfti aðgerðinni tvisvar vegna veðurs. Og þá er þessum fréttatíma lokið. Hann var í styttra lagi kvöld vegna beinnar útsendingar frá leik Andorra og Íslands í undankeppni EM Karla í fótbolta sem hefst hér rétt á eftir. Næstu fréttir verða lesnar fyrir ykkur útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á vefnum okkar ru.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl og njótið helgarinnar.